jayi la. Niŋ n naata n ka kibaari kuŋo le foloo dii ali la bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaarolu to, teacher jailed 15 years for trafficking students. I ko karandirilaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko teacher le mu a ti, i ye a soroŋ sanji 15, i ko a ka karambuŋ taaliboolu le julayaa walla ka i bondi jaŋ ka i samba ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko. Karandirilaa jumaa le mu ɲiŋ ti, a niŋ a ye dindiŋ jumaa ɲolu le julayaa? Ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko CFA, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Senegal la kodoo ti aniŋ banku koteŋolu, i ko a la seloo Gambia kodoo kaŋ, feŋ maŋ a saabu fo Gambianoolu la feŋ jamaa bi jee saayiŋ, i ka a jindi nuŋ Dakar le ka duŋ niŋ bankoo kaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ Gambianoolu be muŋ mantooroo le soto kaŋ jee? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la siilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kooloolu aniŋ kootuu, i ye i ɲaakuyaa, anduŋ i ye a fo faŋ, i ko siiramaa feŋo be tiɲaariŋ baa la i la tundoo la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu kooloolu aniŋ kootuu ti. Ɲiŋ siiramaa feŋ jawoo, i ye mansakundaa kumandi ko i ye sinfaa taa de, janniŋ i be tardee la. Kooloolinkoolu niŋ kootunkoolu be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko de kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i ye mennu tuumi ko i lafita coup d'État le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, i la kiitiyo be meŋ kono, i ko kunuŋ a kontineeta le de, anduŋ moo miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ tuumirimoolu tooyaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la lawyer ti, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ state witness teema, mansakundaa ye meŋ naafee puru ka ke seedeyaarimoo ti, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i la niŋ i la lawyer teema de. Kuwolu labanta ɲaadii kunuŋ, ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la député doo bi jee, a ye a ɲaakuyaa, a ye President Barrow kumandi baŋ, a ko a la commissionoo a ye meŋ londi puru ka kisikisiroo ke mansakundaariŋolu la, a maŋ ke ɲoo bayindoo dammaa ti de, bari meeyoo bayindoo le mu ɲiŋ kuwo ti. Député jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu ate la daliiloo ti? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la Serekunda marsee to musoolu mennu bi jee, i ye buloo kosi meeyoo ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be KMC, Talib Ahmed Bensouda, i ye a tentu ka a jayi, i ko a ye yiriwaa kuwolu mennu ke KMC. Musu jumaa ɲolu le faŋo be buloo kosi kaŋ a ye? Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to fanaŋ, ali be a moyi la, n ka kibaarolu mennu soto naŋ ka bo naŋ Fajikunda, i ye a fo faŋ, i ko kewo ye a faŋ joloŋ koloŋ kono, anduŋ a faata le. Kee jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ tumaa la a keta? N be moo kumandi la jee miŋ ye a loŋ ko ɲaa la seedoo le mu, ka ɲiŋ kuwo seneyandi moolu ye. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaarolu kono, ŋa kumaasi niŋ Upper River Region na, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Basse tundoo kaŋ ti. Daamiŋ ye a loŋ ko masiŋ tiyolu mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na, i be i tuumi kaŋ de. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ road tax, miŋ ye a loŋ ko wo le naamoo ti i ɲanta ka meŋ joo siloo kaŋ masiŋ tiyolu. I ko wolu ka itelu charge meŋ na walla i ka a fo i ye meŋ joo, wo mu dalasi 600 le ti, i ye a fo. Ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to i be poliisoolu tuumi kaŋ de. I ko niŋ i naata naŋ Kombo jaŋ aniŋ Dinkiraa koteŋolu to, dalasi 100 dammaa i ka wo le joo. Bari itelu le jooroo ke ate ɲiŋ Basse tundoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le road tax ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko 600 i ka wo le taa i buloo kono. Meŋ ye a loŋ ko faŋ a be kontaanibaliyaa naa feŋ na masiŋ tiyolu ye, mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na de. Ŋa diyaamu Foroyaa Newspaper la kibaari talaa, meŋ mu Lamin Fati ti, a naata be daamiŋ faŋ wo le mu Basse tundoo kaŋ ti. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Lamin, i be live King FM Radio 94.7. Baraka baake, Ibrahim. Very good. Ka munta masiŋ tiyolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Basse tundoo kaŋ, i maŋ kontaani baake, i be poliisoolu tuumi kaŋ aniŋ GRA la moolu mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na. I ko 600 i ka wo le taa i bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu road tax ti puru ka siloo la naamoo ka a joo, bari i ko niŋ itelu taata Dinkiraa koteŋolu to, 100 dammaa moolu ka wo le joo. A kuwo ɲiŋ, a fo moolu ye, a be alihaaloo ɲiŋ, a be laariŋ ɲaadii le, aniŋ masiŋ tiyolu ka muŋ ne fo meŋ be dendiŋ kuwo ɲiŋ na? Komi Ibrahima ye a fo ɲaameŋ, a complain semboo warata baake, waatoo daa waatoo a moolu be complain kaŋ, because ŋa kalamuta nuŋ road tax mu dalasi 100 le ti, kabiriŋ sanji jamaa saayiŋ a meeta wo la. Ɲinaŋ fanaŋ ka naa fo saŋo naa daŋ ko baato, a be nuŋ dalasi 100 la. But saayiŋ, i naata falindoo ke, kataba ke, ka a ke, ka a samba, ka 500 jee laa a kaŋ, saayiŋ 600 le mu road tax ti saayiŋ. Daamiŋ a la kuwo naata moolu jaahaliyaa, because a kerenta moolu la le. Yoo, bari n fanaŋ maŋ naa sii, biriŋ moolu ka kumoo ɲiŋ kono, n ka bula kuwo ɲiŋ nooma. Bari issue be daamiŋ to, clarification bi jee, moolu ka poliisoolu tuumi jee. Wo side la poliisoolu la kuwo maŋ je la, jee mu GRA le ti, because niŋ i taata jee, i ka taa GRA le, itelu le ka fonko ɲiŋ bee listo, receipt ɲiŋ bee dii le, itelu le ka kodoo joo GRA le. Then i niŋ i la fonko koloŋ ne ka taa, receipt koloŋ ne ka taa poliisoolu yaa. Then itelu ye wo le fonko ke, hani transfer buka joo poliisoolu yaa, road tax la karoo la, a bee ka joo GRA le. So, fonko ɲiŋ, kafuroo ɲiŋ mu GRA la responsibility ti, wolu le be kuwo ɲiŋ ko. So, wolu ka muŋ ne fo i ye, muŋ ne ye a tinna i ka, niŋ i taata naŋ Brikama, ka munta ŋa risitoo doolu je, miŋ ye a loŋ ko wolu mu Brikama le ti, i ko dalasi 100 dammaa le mu. Bari faŋ, i ko Basse jee, niŋ i be jooroo ke kaŋ GRA, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko 600 i ka wo le joo. Yeah, komi n dulata kuwolu nooma ɲaameŋ, ɲiŋ moo diyaamuta meŋ ye a loŋ ko a katata kuwolu la baake, duŋ ŋa a ɲininkaa, meŋ kuŋo le mu ɲiŋ ti ko, a kafuta le, a be kafoo ɲiŋ mu, motorcycle dammaa, especially road tax la karoo la, motorcycle dammaa ne ka kafu wo point o to, because ate la jeroo to kalamutaroo miŋ joola to ka fo motorcycle side, most of them i be use kaŋ taxi la koni fenkoo to, i ka use ka moo taa ka a bondi dulaa, ka a samba dulaa, hani si moo taa ka a bondi banku doo, ka a dundi bankoo kaŋ na. So, ɲiŋ be continue jee, I mean, a la diyaa ɲiŋ fanaŋ sababoo kamma la, i ye a je ko koni a dundi noo bankoo le. Wo ye a tindi ko kafuroo naata naa wo la saŋo la. So, bari komi n ka meŋ fo teŋ, kuma jamaa siyaata jee, doolu ka meŋ fo wo le mu, Kombo maa fanaŋ, aniŋ Jana maa fanaŋ, price olu maŋ ke. N maŋ wo to verify foloo, bari kuma doolu fanaŋ fota ka ɲiŋ fo ka a fo, niŋ i naata road tax, a tara ka a renew le, aniŋ komi ka a kuta maa taa le, i maŋ ke kiliŋ ti. So bari wo doolu be, ntolu be kesendoo, ŋa a je ko wo doolu maŋ ke tooɲaa ti. Ko muŋ ne ti komi, i be a kuntu kaŋ saayiŋ ne baŋ, aniŋ ko i be a kuta kutayandi kaŋ ne baŋ. A be nuŋ daa kiliŋ ti, a be nuŋ 600 le ti. Na finding yo joni kanu na. A ka kibaar, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo nuŋ, wala wolu ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. Ka a fo i ye ko niŋ a tara i be masiŋ maa ɲiŋ, i be a la kayitoo kuta seyiŋ kaŋ, ko i ka a kuta kutayandi kaŋ ne. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dalasi 100 i ɲanta ka wo le joo. Bari niŋ a tara nuŋ ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a kuta maa le kuntu kaŋ, 600 i ɲanta ka wo le joo. Fo i be a suggest kaŋ ne ko wo maŋ tara jee? Moolu bee ka 600 joo. No. Basse jaŋ na, wo maŋ ke tooɲaa ti, Basse jaŋ. Basse jaŋ, i be a faliŋ kaŋ, hani a tara i la road tax fana system o be ɲaameŋ, komi, hani a tara 31st December, sorry, on the 30th December, i la road tax ka kuta maa ɲiŋ taa. Niŋ December faata rek, January kono, i ɲanta doo le taa la, because wo expire. So, a la system o be wo ɲaa le. Niŋ i ye a taa November le kono, niŋ December faata doroŋ, i ɲanta a taa la. Niŋ i ye a taa January le, i ka a taa la fo next January koto. A be wo le ɲaama, a la company maŋ system baa la, ate le faŋ saŋo be wo le bulu. So, wo ye a ke ko doolu bi jee ɲinaŋ saayiŋ ko wolu taata ka kayitoolu faliŋ. A tara koomantoo tiri, kari 6 koomantoo le road tax kuta maa soto. So, bari ɲiŋ saayiŋ ko ɲiŋ saŋ kutoo kono koto, wo expire le, i ɲanta kuta maa le taa la. So, i ka fanaŋ wolu moolu bee soto le 600 le joo flat, pour i ye road tax olu kuta kutayandi. Niŋ a tara receipt-olu ɲiŋ i ɲaa ye i je, receipt doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲaa ye a je, wo ka meŋ yitandi wo leŋ, a ka munta, aniŋ meŋ mulunta wo leŋ ka feŋ fula joo. Bayiri niŋ i ye a jiibee ka dalasi 100 ke jee, ko i ye wo joo, i ye naa 500 ke wo dalasi 100 ɲiŋ ye duuma la. Meŋ ka a suggest ko a bi naa ke la 600. Ŋa a miira 600 niŋ i be a joo la, a bee ɲanta ka kafu ɲoo kaŋ, a ke 600 already. Niŋ i ye receipt-olu ɲiŋ je, muŋ ne ka tara i bala? Yes, nte ŋa receipt-o meŋ je, somandaa faŋ n buloo laata receipt-o doo kaŋ, receipt doo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲaa ye a je. Bari jee nak, i maŋ a kuntuŋ kuntuŋ, i ye a bee ke dulaa kiliŋ doroŋ, i ye a ke total tax, i ye wo le ke total tax, 600, i ye wo le ke nuŋ jee. So, i ye wo dammaa le ke jee, i maŋ dulaa safeeri kote ke jee. Fo meŋ ŋa a maarii la name niŋ a la fenkoo, TIN number, i ye wo dammaa le ke jee. TIN number le mu a la name, and then amount meŋ a kenketa. So, a ka i naa bo i ye taa i la accountant-o yaa, niŋ i ye wo receipt-o ɲiŋ dii i la, i taa accountant-o yaa, i taa 600 o joo jee. Then wo fanaŋ ye, i meŋ taata jee, wo ka wo muta i la, wo fanaŋ ka receipt-o le dii i la. I niŋ wo ka taa police-olu yaa, then police-olu ye road tax kuntu, i ye a sign, i ye a ke la insurance-o bala. Fo i be tuumiroolu moyi kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i be wolu fo kaŋ ne, ko police-olu aniŋ GRA, walla moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be collaborate kaŋ, walla i be buloolu kafundi kaŋ ɲoo ma, komi i be tuumi kaŋ ɲaameŋ, i be kodoo taa kaŋ moolu bulu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke feŋolu daa ti. Fo i be wo tuumi siifaalu moyi kaŋ? Yes, n ka wo moyi le, bari komi ŋa a fo ɲaameŋ, because tuumiroo ɲiŋ be fannaa jamaa la, bari road tax la karoo la, nte maŋ meŋ find jee foloo, police-olu daali foloo, n maŋ dulaa je foloo, a si ke noo i bi jee, bari nte maŋ dulaa je foloo, ite buloo be daameŋ to jee, because ŋa kuwo foloo le fo, n taata fo ŋa a je ko police-olu ka kayitoo kuntu daameŋ, n taata le fo n futata jee. Bari ŋa a je ko, niŋ receipt meŋ ka bo naŋ GRA, niŋ i naata police-olu yaa doroŋ, police-olu ka wo kiliŋ ne taa i bulu doroŋ. Then i ye road tax la fenkoo ɲiŋ daa la, kayitandi maa ɲiŋ taa, i ye a dii i la, i ye doroŋ taa bala. Then i ye a dii i la. M maŋ a je moo be kodi joo la jee, m maŋ a je fanaŋ moo ɲiŋ ka kodi la jee. Because n naata jee le, komi i maŋ a loŋ komi nte mu meŋ ti faŋ, bari m maŋ wo je, moo ye kodoo taa meŋ bulu, wo la karoo la. Lamin Fati, m be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ mu Foroyaa newspaper la kibaari talaa ti, a be daameŋ wo leŋ Upper River Region ti, meŋ mu Basse tundoo kaŋ ti, tumoo meŋ na masiŋ tiyo doolu bi jee, i be tuumiroo ke kaŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la jee, a be kono GRA ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata Kombo aniŋ a daala saatewolu to, road tax be mu masiŋ maa la naamoo ɲiŋ ti ka meŋ joo, 100 le wo ti, bari Basse tundoo kaŋ wolu ka 600, i ka wo le taa itelu bulu, anduŋ i be buloo coodi kaŋ fannaa fuloo bee la de. Meŋ ye a loŋ ko wolu lemu GRA la moolu ti aniŋ police-olu, i ko wolu be collaborate kaŋ ne wala i be kuwolu dundi kaŋ i moo fuloolu teema, puru ka feŋolu taa itelu bulu daa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara wo ɲaama. N be a kata la ŋa diyaamu GRA la moolu ye, meŋ be dendiŋ road tax la kuwo la, Basse tundoo ɲiŋ kaŋ a ka joo ɲaadii le, aniŋ fanaŋ fo 600 le faŋo ma a daa faŋo ti. Bari i ye meŋ fo n ye, walantuma kibaaroolu meŋ sutiyaata kuwo la, wolu ye meŋ yitandi, wo leŋ de, i ko niŋ a tara kutamaa i be wo le taa kaŋ, wo leŋ 600 ti. Bari niŋ i be renewal la wala ka a seŋ ka dookuu kuu ke, wo mu 100 dammaa le ti. Wo mu 100 dammaa le ti. I ye buloo coodi poliisoolu niŋ GRA la, ko i ka tafawu le ka Bassenkoolu ka kodoo taa i bulu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a daa ti. Janniŋ n be itelu moolu soto la, ŋa muru naŋ Kombo jaŋ, ŋa taa Fajikunda, daameŋ to a loŋ ko kibaaroolu meŋ ka futa n ma, i ye a fo faŋ, i ko fondinkewo ye a faŋ joloŋ koloŋ kono, wo tundoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be Fajikunda, anduŋ wo le sunta a la saayaa sababoo la. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le sutiyaata a la walla ɲaa la seedoolu, n be a kata la ŋa moo kumandi Mamadou Sawo, niŋ ŋa a soto doroŋ, a se kibaaroo ɲiŋ kono fanundi n ye, a keta muŋ tuma le, aniŋ a keta ɲaadii le. Hello? Hello, Lamin. I be live King FM 94.7. Ok, ŋa ali kontoŋ, aniŋ lamoyirilaalu bee. Ŋa i joo, kibaaroo meŋ ka futa n ma, ka bo naŋ Fajikunda, ŋa a kalamuta kunuŋ wuraaroo walla tilibuloo, fondinkewo doo ye a faŋ joloŋ koloŋ kono. Fo a sabatita, niŋ a tara a sabatita, ɲiŋ keta ɲaadii le? Yaa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, kunuŋ ntelu be siiriŋ ne. N na sopoo niŋ koridaa ɲiŋ maŋ jamfa ɲoo la. So ŋa wuroo moyi jee, wo tayimoo salifaa koolaa. Yoo, bari kabiriŋ 3 waatoo le ɲiŋ kuwo keta. Ok. Yoo, bari meeroo ko a faŋ ye a je le fondinkewo ɲiŋ a be kuntuŋ kuntuŋ na. Bari fondinkewo ɲiŋ be sabati la kuwo to, a tarata nuŋ taama dulaa le. Fondinke juma, meŋ ye a faŋ bula koloŋ kono? Haa, Mamadou Ba. Ok. A too Mamadou Ba le ti. I ye a deport, bituŋ a maŋ taa la a famille yaa. A naata jiyaa Fajikunda meeroo ɲiŋ yaa, bari meeroo ɲiŋ keemaa, i ye a toolaa ɲiŋ Mamadou le la. Ok. Yoo, kabiriŋ a naata, a dii musoo ɲiŋ naata a fo a ye ko ɲiŋ ye a toolaa faamaa la, a ye sabati suwo kono jaŋ. So a be wo sabatoo le to, kunuŋ ɲiŋ kuwo naata tara jee. Bari meŋ ye nte jaahali kuwo kono, Lamin, fire service, Ala ko i ye i la dookuwo lafaa. Muŋ ne keta? Kabiriŋ fire service naata, i ye i la moo foloo bulandi ko gaasoo le be koloŋo kono. Haa. I naata kabiroo jiita jee, a ko i ye a selendi. N faŋo le be looriŋ de. Kabiriŋ i ye a selendi, i ye moo doo fanaŋ prepare, i ye wo jilindi. Bari ɲiŋ Lamin meŋ ka wo kuyaa ɲiŋ na kuwo to, ɲinnu buka jii noo hani jiyo le faŋo kono. M maŋ a loŋ fo i si naa la ko muŋ ne mu. I la dookuwo meŋ ti, i ka i faŋ siɲaa wo ti. Jumaa buka jii noo koloŋo kono, fire service? Fire service o la, i siŋ faŋo buka maa jiyo la. I ka a fo i ye selendi. Ŋa one civilian ne je, wo naata wakili. Wo naata jii koloŋo kono, bari wo fanaŋ maŋ naa futa noo fenkoo to, wo ka a ye rawtoo le taa, ka jee bee juubee, fo a be futewo ɲiŋ je la, fo a te futewo je la. Bari a naata ke ɲaadii le fanaŋ, siilaalu mennu be jee aniŋ kafuɲoolu, Mamadou kafuɲoolu, aniŋ Mamadou baadiŋolu, wolu le naata i ye tewositi, i be Mamadou bondi kaŋ tayimoo meŋ na, a keta suutoo talaŋ 3. So, fire service ɲiŋ sumandaa le, itelu naata i ye a tara i ye Mamadou bondindi koloŋo kono. So, fire service wolu ka meŋ fo, wo le mu i la naafoloo, itelu maŋ a bondi noo fo? I maŋ a bondi ko itelu ye emergency le soto. Emergency le tambita ɲiŋ ne, meŋ be koloŋo kono, ali moo bondi, ali ko ali loota emergency le soto. So, nte be meŋ fo la mansakundaa ye doroŋ, i la dookuu bundaalu dukare, moo ke jee moo soobewolu, mennu ye a loŋ ko i waaneyaata i la dookuwo to. So, jumaa le naata futewo bondi koloŋo kono? Mamadou kafuɲoolu niŋ a baadiŋolu niŋ suukononkoolu ɲiŋ aniŋ mennu be Fajikunda jaŋ, siilaalu mennu be jaŋ. Wolu le naata kafu ɲoo ma ka juloo siti, a je fanaŋ i naata moo doo joo, i ko Dadi Kama, wo le jiita, a naata ka jiyo saba koloŋo kono. After i naata Mamadou futewo, i naata access wo ɲaa la 3 suutoo maafaŋo la. I naata Mamadou futewo bondi koloŋo kono. Ndeysaan. A la baadiŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu baadiŋ sutuŋolu ti, i be muŋ ne fo kaŋ Mamadou la kuwo? I be meŋ fo kaŋ Mamadou kuwo to, i ko Mamadou ye tooɲaa tooɲaa itelu, i maŋ ɲiŋ kuu siifaa loŋ, ka a fo haa, fenkoo le be a la, either whatsoever. Bari niŋ si loo nuŋ ŋa telefonoo dii baadiŋolu la, itelu faŋ niŋ i diyaamu. Bisimilla. Allo? Allo? A be ɲaadii? A be jaŋ. Hello? Hello? Jaŋ, jaŋ. Hello? Hello, koridaante. Koridaante. Ŋa a kalamuta ali baadiŋo le Mamadou ti, meŋ ye a faŋ bula koloŋo kono. Ɲiŋ keta ɲaadii le? Kunuŋ, talaŋ 3 tuti ka taa talaŋ 4 maafaŋo la, siŋ, kuwo keta. So, a tara nte be dookuu dulaa le. After a ye nte call, a sister baadiŋ musoo meŋ be Konoto jaŋ, a ye nte call. A ye nte call, a ko n ye ko Fo ite be miŋ to la, n ka ɲiŋ too le dookuwo ti, a ko n ye feŋ feŋ be ke la n na suwo kono jaŋ. So ite le dammaa mu kewo ti jaŋ. Mamudu ye a faŋ dundi koloŋo kono. So a balanta naata, n bota naŋ, naata jaŋ, kabiriŋ n naata, n ŋa tara suwo bee be faariŋ aniŋ moolu la. Maakoyilaalu be a bondi la, n na fire service taata jaŋ. Wo bee katoo ke aniŋ siiɲoolu bee be faariŋ suwo kono jaŋ, i ye katoo ke dunta. Wo ma, a ye maŋ je noo, so moo doo naata, wo dunta koloŋo kono, a ye a confirm a be koloŋo kono. So, a feere la, fire service ko i ye emergency le soto. Dulaa doo le be Malakal. I taata wo le to, n ko jaŋ, jaŋ fanaŋ mu emergency le ti. I ko a ne be puusa bule, to naata taa. So, ntolu dammaa meŋ be jaŋ, moo doo ye fo la ko, nte ye moo doo soto, wo ka moo doo a bondi koloŋo kono le. So, niŋ wo call, wo bota fo Sukuta, wo naata, wo ye a confirm ne, moo be koloŋo kono. Wo kabiriŋ a dunta fa, motoo naa teerimaa ko, moo ti taa, ɲiŋ maŋ finti. So, n be wo le to ka a finti, n na Dadi Kama Luwaas, wo naata jiyo saba, ka jiyo saba, a moo dunta. A ye a juubee, ko ka a bondi. Marvel, a ko moo, a teerimaa fanaŋ ko, no, ite te seyi la, ɲiŋ maŋ finti. So, itolu le sacrifice, a dunta koloŋo kono, a koloŋo na juloo siti na koloŋo kojee, kojee, fo a jiyo boyi, fo n ŋa a je, saayiŋ niŋ i loota, i ka a je. So, i ka dunta, ŋa a siti, ŋa a fintindi wo le ɲaama. Ɲiŋ, muŋ ne mu problème, fo ali ye a loŋ ne muŋ ne ye a faŋ bula koloŋo kono, fo a maŋ kendeyaa le baŋ walla muŋ ne mu problème o ti? A be daameŋ to, a bota naŋ nuŋ taama dulaa le. I ye a deport le? I ye a deport, a be nuŋ jaŋ ne, wante naŋ tamaa la saasaa, a be nuŋ suwo kono jaŋ ne. N na meeroo ye wo le kuu, a wuluuta suwo kono jaŋ ne, a bara ye a too laa mama la fanaŋ. A bota naŋ taama dulaa fanaŋ, a maŋ taa noo dulaa, a ka wuluuta a naata jaŋ ne. Jaŋ ne ko, a meeroo faŋo le kontoŋo dii a la. A kontoŋ taa, meeroo, a ka a sotendi a la soo la, meeroo ye a soto dalasi 10 la, a ye dalasi 10 taa. Wo temboo to le na, meeroo fanaŋ maŋ a je. Meeroo naata a je, a feŋo meŋ duŋ, a bee wura kutoo niŋ tendikoo niŋ ŋeesoo, a bee, a niŋ a samatoo, a bee fayi koloŋ daa la. So, meeroo fanaŋ kuŋo taamata, a suspect le ɲiŋ, a be koloŋo kono le. A fanaŋ wuluuta wo le ɲaama. Ndeysaan. Saayiŋ fo, ali ye a baadee le, niŋ a tara ali maŋ a baadee, muŋ tuma loŋ baadee wo? No, n maŋ a baadee foloo, a be poliisoolu le bulu, i ye a samba mortuary, saayiŋ ntolu ka itolu le lamoyi. So, a baadiŋolu taata poliisoolu to pour ka paper taa. So, niŋ i ye meŋ fo, niŋ n ŋa a soto noo bii, n si a baadee noo haa. A baraka baake. Ko niŋ i ye a soto noo bii, i si a baadee noo bii, Alamaa, neema niŋ kafari ke a ye, Mamudu Jallow, meŋ ye a faŋ bula koloŋ kono. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, teacher gets 15 years for trafficking student. Lamin Cham, Aisha Tamba wolu le ye a safee Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na. Kiitiyo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a teyoo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaalu tereŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko teacher doo be jee meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye ate soroŋ sanji 15. I ko a be wo le ke la buŋ jawoo to tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko luwaa ye ate boyindi ko a ka dindiŋolu le traffic walla a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo bondi bankoo kaŋ ka a samba bankoo ye banta la pour wo ka taa kuu manarankee baara jee Mauritanie bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko kiitiyo ɲiŋ a kumaasita February karoo kono 2020. A kiiti teelaa ɲaatiliŋo meŋ ye a loŋ ko Justice wo le A.T. Ossu ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko kiitiyo sanji 2 a siyaata wo ti a bi taa kaŋ. Bari wo ɲaama faŋ kiitiyo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka moo jamaalu baloo bori aniŋ maanoo ɲiŋ a keta ɲaameŋ. Tumoo meŋ ne dindiŋo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi bankoo kaŋ, i ye a samba Mauritanie, meŋ ye a loŋ ko a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a naata labaŋ ka ke a ye masiiboo ti, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, a siyo be sanji 21. Musoo le mu a ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ɲiŋ ŋataŋo be laa la a kaŋ, wo ye a tara a be buku 11, meŋ mu grade 11 ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a be moolu kono mennu ye a loŋ ko i la kiyaa tara kafoo, i la kafoo, i la karammuŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. A ye a yitandi de ko 2019 saŋo, ticoo i ka meŋ kumandi Mister Jatta la, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a fo a ye ko i ɲanta ka taa tripoo la bankoo kaŋ, meŋ mu Ghana bankoo kaŋ ti, a yitandi. A naata a fo i ye ko luŋo meŋ na m be bo la bankoo ɲiŋ kaŋ, wo be ke la July karoo tili 31 ne ti. Bari wo ɲaama faŋ, wo naata naa kuwolu murundi naŋ kooma domandiŋ. A ko a ye ko saayiŋ de, m bi taa July karoo tili 29 la, 2019 saŋo, a yitandi. A la seedeyandiroo kabiriŋ a be a fo kaŋ kiiti buŋo ye, a ko ɲiŋ Mister Jatta ko a ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kata kuwolu bee ke le, ŋa kuwolu bee daa bula miraŋ kiliŋ ne. Siloo ɲiŋ i be a taa la ɲaameŋ, wo ɲaama n si beŋ baara i niŋ karambuŋ dindiŋ koteŋolu, pour ali ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ali ye boosoo taa baara ka taa Ghana, a yitandi. Wo ɲaama fanaŋ wo naata a fo a ye de, boosoo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ali samba Ghana, wo taata le de, bari saayiŋ m be moto doo dii la ali la, meŋ be ali samba la, a yitandi. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko lanjuuroo laata wo le kaŋ, meŋ mu ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ ti. Ate be a fo kaŋ kiiti buŋo ye waatoo meŋ na, a ko i ye ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko nte maŋ naa n faŋ je Ghana de, ŋa n faŋo je daameŋ wo le Muritani ti. Daameŋ ye a loŋ ko i ye n muta, i ye n siindi dulaa kiliŋ, i ye n ke joŋo ti, i ka n feeyaa jee, a tara a maŋ ke n na duɲoo kaŋ ti, a yitandi. Moolu ka naa jee, mennu ye a loŋ ko i ka i ɲaadaa siti, i ka i ɲaadaa maabo, i ka n foroseeroo laa ɲoo yaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ a buka ke n na duɲoo kaŋ ti, moolu meŋ ye a loŋ ko m buka wolu suutee, a yitandi. Ɲiŋ kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ musu dindiŋo be diyaamu kaŋ kiiti buŋo ye, a ko i ye ko de niŋ i ye a jiibee, ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko jamaa be jee niŋ i lafita ka n laa ɲoo yaa, i ka meŋ ke wo le i ka drogoolu dii n na, i ka n siirandi le foloo, pour ka a je ko n kana tara n faŋ kalama. Wo ɲaama i ye naa, i ye maaɲaa jawuyaa siifaa bee ke n na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. A kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ keeɲaa siifaa keta n na, kari luulu m be a kono, i be n feeyaa kaŋ, a tara a maŋ ke n na duɲoo kaŋ ti. N keta moo ti meŋ ye a loŋ ko n fanaŋ ŋa n niyo laa, fo ŋa feeroo landi, fo n kanata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Ŋa a kata baake, fo n keta moo ti meŋ ye a loŋ ko luŋ kiliŋ, m be kana, n kanata jee, tumoo meŋ ye a loŋ ko itelu be saloo la, n tambita niŋ i kooma la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye manta, ŋa a kata fo n sawunta niŋ palanteeroo la, n taata n na haajoo la, a yitandi. Ate be a fo kaŋ kiiti buŋo ye waatoo meŋ na, a ko a baamaa naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kata kuwo ke, a bariŋ doo be jee, meŋ ye a loŋ ko wo be Senegal le, wo ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye ate taa Dakar, anduŋ i ye a samba lopitaanoo to. Kabiriŋ i ye a samba lopitaanoo to, jaati kendeyaa la dookuulaalu, kabiriŋ i ye ate la kuwo kusonsoŋ i ye a jiibee, i ye meŋ tara a la kuwo to wo le harijawoo le be a la, kari fula, ate ɲiŋ lookuŋ dantaŋ ne, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ, a ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ye wo fo, a ye wo kayitoo landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la le, i ye a ke seede jaaroo ti, a yitandi. Ate be a fo kaŋ kiiti buŋo ye waatoo meŋ na, a ko saayiŋ de, a naata naa jiidi le. A diŋo ɲiŋ kari kononto be wo le to, a yitandi. A ko bari a la ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ de, a mu dindiŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a faamaa loŋ. Bayiri mennu ka ate foroseeroo laa ɲoo yaa, niŋ i be a ke kaŋ waatoo meŋ na, i ka i ɲaadaa maabo le, i ka a siirandi le. Ate buka tara a faŋo buloo kono wo tembe ɲiŋ na, a yitandi. The victim said her education. A la karaŋo ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye ŋataŋo soto, a muruta kooma. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ keeɲaa siifaa keta a la, ɲiŋ naata baluwo koleyandi a bulu baake. Bayiri a ko niŋ wo nte saayiŋ teŋ, a si ke noo a be tara la karaŋ santonkoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le college ti, a yitandi. In his plea of mitigation, kabiriŋ ate be kiiti buŋo daani kaŋ, Twomey, moo la lawyer meŋ mu Mr Jatta la lawyer ti, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kiiti buŋo daani. A ko i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si hiinoo taamandi a la client o, wala meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ wo le tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to. Bayiri ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti a be luwaa tiɲaa kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko teacher le mu a ti. Anduŋ wo ɲaama dindiŋolu la baluuɲaa aniŋ i la siniŋ saamoo a ka wo le dadaa. Bari kabiriŋ ate ye wo fo, meŋ be bankoo tooyaa la kiiti buŋo to, wo balanta wo kuwo ɲiŋ na le de. Wo ko ɲiŋ Twomey moo ɲiŋ, a ye keeɲaa siifaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le je, keeɲaa saŋara baa le de. Moo kuruŋ baa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka tara n na kaabiiloolu kono. Bayiri niŋ wo nte, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama sunkudindiŋolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ, a bi taa mantooroo la wolu le kaŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ ate be kiitiyo tee kaŋ, kiiti teelaa meŋ ye a loŋ ko wo le Justice A T Oshodi, i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, the offence of human trafficking. Pour ka a je ko ka hadamadiŋo ka a bondi bankoo kaŋ ka a samba ka taa bula kuu kalantaŋolu kono, a mu wala ka a julayaa, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa de. Sakontuma ka a bondi jaŋ, ka a samba wandi bankoo kaŋ, i ka a feyandi jee wala i ka a feyandi jee. Kuu le meŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu. Anduŋ saayiŋ de, a kuwo ɲiŋ be loŋ na tambi kaŋ Gambia jaŋ ne, aniŋ tundoolu kaŋ baŋ duniyaa kono, walantuma moo finduu jaŋ, a yitandi. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ de, a ka munta a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ali niŋ m maŋ a arrêter ɲiŋ kiiti buŋolu to jaŋ, m maŋ siŋo loo moo fula siŋo la, ka a je ko mennu ka ɲiŋ kuruyaa siifaa ke, ŋa luwaa taamandi i kaŋ. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a bi naa labaŋ na jarinteeyaa niŋ tilimbaliyaa, moolu bi naa ke la wo le ti, ka a tiliŋ ɲoo la, a yitandi. He pointed out that the victim, a ye meŋ je ɲiŋ kuwo to, wo le ka a je ɲiŋ sunkutoo, lanjuuroo laata meŋ kaŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mantoora baa aniŋ niikuyaa baa a be wo le kono. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, a ka munta a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a la baluwo a ye meŋ hame jee, a maŋ naa wo soto noo, a yitandi. A kuwo ɲiŋ niikuyaa warata baake. Pour que ite je, i maŋ tara dookuu la. Dindiŋo meŋ be i bulu, i maŋ a faamaa loŋ. Kiiti teelaa ko kuwo niikuyaa warata baake, a yitandi. Kiiti teelaa tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko pour ka karaŋo ke, aniŋ a ka ke meŋ kamma, wo le la siniŋ saamoo ye fanu. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ Twomey moo, a keta feŋ ti ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaŋ mantooroo meŋ laata a kaŋ, wo ye wo saabu, a maŋ ke noo, a yitandi. Nonetheless, I have given a sympathy thought. Bari moo le ti meŋ ye a loŋ ko, n fanaŋ de, ŋa balafaa ka kalamuta. Meŋ ye a loŋ ko a dunta n na, meŋ be dendiŋ Twomey moo la karoo la. A la lawyer kumoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Wo le soroŋo domandiŋ maa, luwaa ye meŋ fo, m be wo le dii la ɲiŋ Twomey moo la. Ɲiŋ ɲaama faŋ fele m be a kankula la. Twomey moo ɲiŋ meŋ mu Mr Jatta ti, m be a soroŋ na ka sanji 15. A be wo ke la buŋ jawoo to, anduŋ fanaŋ a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko kodoo be jee meŋ mu alamaanoo ti, 100,000 a ye wo joo. Niŋ a maŋ a joo, a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko kari 14, a be wo ke la buŋ jawoo to koteke, a yitandi. I ko wo ɲaama bankoo tooyaa la, meŋ finta kiiti buŋo to, wo le MB Gomez, walantuma MT Gomez ti, aniŋ fanaŋ Duganda, aniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le fintita Twomey moo tooyaa la kiiti buŋo to, wo mu Counsel TB Jallow le ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko kiiti buŋo ye teacher soroŋ sanji 15, i ko a be wo le ke la buŋ jawoo to, bayiri i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dindiŋo a ye wo le julayaa, daameŋ ye a loŋ ko i ka wo foroseeroo laa ɲoo yaa, a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti, a la siniŋ saamoo tiɲaa. a la siniŋ saamoo tiɲaa forosewo kaŋ ka a landi, wo maŋ ke kuu kende ti. Biriŋ n bota wo to Standard newspaper, ŋa Point newspaper cika, tumoo meŋ na i ye safeeroo ke ka a yitandi coup d'État moolu walla moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi ko i lafita coup d'État ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kunuŋ i ye i murundi kiitiyo ɲaatiliŋo la, aduŋ kiiti buŋo to kunuŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta High Court, i la lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ tuumimoolu ɲaatiliŋo la, Lamin S Kamara, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ moo teema meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Mamoud Jobe, meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la moolu walla mansakundaa ye meŋ naa a fee pour ka seedeyaari kuwolu fo kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo lemu coup d'État bayiriŋo ti bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. The accused are, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi ko i lafita coup d'État ke la bankoo kaŋ, wolu lemu Lance Corporal Sana Fadera, ate lemu ɲaatonkoo ti, Sergeant Jibril Dabo, Corporal Ibrahima Sano, Corporal Umaru Njai, aniŋ ɲinnu bee be Gambia Armed Forces le, aniŋ police officer doo meŋ i ka a fo a ye ko Sub Inspector Fabakary Jawara, i ye a yitandi kibaaroolu to. They were indicted last month. I ko ɲinnu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, ɲiŋ karoo m bota meŋ kono, aduŋ i ye i tuumi tuumiri bundaa meŋ na, wo lemu treason, ko i lafita mansakundaa boyindi la semboo kaŋ, concealment of treason. I ye a loŋ ko ɲiŋ lafita mansakundaa boyindi la, i maŋ soŋ i waaɲaari la, incitement to mutiny. I ye ɲoo sukusuku pour ka walanteeri mansa kamma, i ye i tuumi wolu le la kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ye a yitandi kibaaroo to. Cross examination the witness. Tumoo meŋ na ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo be duŋ na Sana Fadera ɲolu la lawyer aniŋ mansakundaa la seedeyaari moo teema, meŋ ye a loŋ ko wo le naata kiiti buŋo la, i ye a ɲininkaa faŋ, biriŋ Sana Fadera la lawyer be a ɲininkaa la. A ko a ye ko de, fo i ye moo loŋ i ka a fo meŋ ko Dawda Komma, walla fo a be tooɲaayaa la, pour Dawda Komma i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko waati wo waati muroo ka tara ate bala le. A ko biriŋ a ye a ɲininkaa wo la, a ko a ye haa, Dawda Komma ye wo fo n ɲe le, seedeyaari moo ye a jaabi. Did you write that in your statement? Lawyer ko a ye ko fo i ye wo safee le baŋ i la kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa a fee, meŋ mu seedeyaari kumakaŋo ti? A ye a ɲininkaa wo la, witness o ye a fo a ye ko haa, ŋa a safee le. A naata a ɲininkaa koteke, i ye a safee mintoo le i la ɲiŋ statement o kono, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ Mister Komma la kuwo la, a ko muroo ka tara ate bala waatoo bee la. A naata a fo a ye ko baŋ exhibit 4D, a be a bala, anduŋ niŋ i ye a juubee paragraph 5. Wo le mu kumakaŋ luulunjaŋo walla tunku luulunjaŋo, a la leer labaŋo to, a kumakaŋo ɲiŋ be wo le to, ŋa a safee wo le to, a ye a yitandi kumakaŋo to. Aniŋ saayiŋ a be a ɲininkaa kaŋ, a ko i ye a ke mintoo le walla a be safeeriŋ mintoo le, daameŋ ye a loŋ ko Lance Corporal Sana Fadera, a ko a ye ko niŋ ŋa a je waati wo waati m be a kelendi la le. A ko a ye ko haa, ŋa a safee wo le to, bari ɲiŋ i ye a fo faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Mister Komma ti. A ko a ye Sana Fadera niŋ a niŋ a benta daa wo daa, a be a kelendi la le, anduŋ ate muroo ka tara ate bala waatoo bee la, a ye a fo kiiti buŋo la. The witness further read from his statement. Hani saayiŋ seedeyaari moo a be jaabiroo ke la Sana Fadera ɲolu la lawyer la, meŋ be dendiŋ Mister Komma la kumakaŋo la. A ye a fo a ye faŋ, a ko a ye ko ɲiŋ be moo ti meŋ ye a loŋ ko walla a be safeeri dulaa le to, meŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ leera luulunjaŋo to, daameŋ to i ye a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ko ate Mister Komma, niŋ a niŋ Sana Fadera benta daa wo daa, a be a soora muroo la le, bari ate niŋ muroo buka talaa, a ye a fo kiiti buŋo la. The defense further asked the witness. Hani saayiŋ lawyer be mansakundaa la seedeyaari moo ɲininkaa kaŋ de. A ko a ye ko i ye a fo fanaŋ i la kumakaŋo to, meŋ ye a loŋ ko wo le mu first accused person ti. I ye meŋ foloo tuumi kuwo ɲiŋ kono. I ye a fo faŋ, i ko a ye kumakaŋo doolu fo jee meŋ ye a loŋ ko, i ye a fo a ye ko ɲiŋ maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a populata. I ye wo fo Fadera ye le, walla i ye wo fo Komma ye le? A ko a ye haa, ŋa a fo a ye le, n ko a ye ko ɲiŋ ma i ka meŋ fo teŋ pour que niŋ Sana Fadera ye daa wo daa, i be a kelendi la. Wo kuwo dookuwo joloŋ de. Bari i ko i be a kelendi la kuwo meŋ na, is unpopular. Feŋ ne mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta, a maŋ jiriwaa walla a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka lafi a la kaabiloo kono meŋ mu coup d'État ti, a ye a yitandi. Wo kamma la kuwo dookuwo joloŋ, a ko a ye ŋa wo fanaŋ fo a la kuwo kono le, a ye a yitandi. Now you wrote your statement on the 29th of December. I ko i ye i la kumakaŋo safee December karoo tili 24, saayiŋ de, anduŋ luŋ foloo meŋ ye a loŋ ko i fintita kiiti buŋ ɲaatiliŋo la, wo mu February karoo tili 21 ne ti. Ka bo December karoo tili 29 ka naa ɲiŋ February kono, wo mu lookuŋ a ka munta kari fula le mu ti. Wo kamma la, ɲiŋ information o walla ɲiŋ kumakaŋolu i ye meŋ bee fo kiiti buŋo la, hani saayiŋ i hakiloo ɲanta wolu maa la le, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo kiiti buŋo la, a ye a yitandi. Biriŋ a ye wo fo doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le Sana Fadera ɲolu la lawyer ti, state prosecutor meŋ ye a loŋ ko wo le be faŋo, wo le be kiitindiroo la, AM Yusufu, a wulita a kuntuta Sana Fadera lawyer ɲaato, meŋ mu LS Kamara ti. A ko a ye ko, my lord, lawyer meŋ ye a loŋ ko walla joojoo, ite meŋ be siiriŋ ɲiŋ kiitoo kunna, ɲiŋ ka meŋ fo teŋ meŋ mu Sana Fadera lawyer ti, a ka ɲiŋ seedeyaari moo ɲininkaa meŋ na, a ka munta ɲiŋ maŋ kummaayaa, a be meŋ fo kaŋ doroŋ, a lafita filindiri kuwo walla a lafita kuma le duŋ na ɲiŋ daa kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ kummaayaa ɲiŋ kiitoo kono, a ye a yitandi. I ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, lawyer fanaŋ ye a counter meŋ ye a loŋ ko wo le mu LS Kamara ti, a fanaŋ kuntuta a ɲaato, a ko a ye ko, n be kumakaŋo walla n ka ɲininkaaroo meŋ ke ɲiŋ na teŋ ɲiŋ seedeyaari moo, a kummaayaata le de. Bari nte niŋ n be diyaamu kaŋ seedeyaari moo le, meŋ ye a loŋ ko waati wo waati, a ka meŋ fo ɲiŋ kiiti buŋo la, walla n hakiloo maŋ ɲiŋ maa, n hakiloo maŋ ɲiŋ doo maa. Wo to a be kummaa la baake, pour ŋa a ɲininkaa ɲiŋ kuwolu la, a ye i seneyandi, a la tooɲaayaa be ɲaadii le, aniŋ i la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i fota, moo be laa noo la i la ɲaadii le, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ jaŋ. Bari ɲiŋ seedeyaari moo waati wo waati, a si a fo jaŋ maa, n hakiloo maŋ ɲiŋ maa, n hakiloo maŋ ɲiŋ maa. Woto my lord, m bula, walla joojoo, m bula ŋa a ɲininkaa. ɲininkaa, a ye ɲiŋ kuwolu le meŋ ye a loŋ ko n suulata ka wolu le loŋ, sana federal lawyer ye a ɲininkaa. Biriŋ a ye wo fo aniŋ kuu koteŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu lawyer ti meŋ mu Mahoney ti, a wulita a ka a ɲoori walla a kuntuta i ɲaato, ka a yitandi le faŋ, woto kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Yusuf ye a fo, puru ɲiŋ kuwo ye dookuwo joloŋ, hani de, a ka munta lawyer ye meŋ fo wo le be sabati la, a ɲanta a ɲininkaa la le kuwo le seneyaa, a ye a yitandi. I ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, a ka munta lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be sana federal tooyaa la, meŋ mu LS Kamara ti. A continueta ɲininkaaroo la, ka a ɲininkaa kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le keta December karoo tili 29, ka taa ɲiŋ February karoo tili 21, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a ye a la statementoo safee luŋ meŋ, aniŋ luŋ foloo meŋ ye a loŋ ko a fintita kiitiyo ɲaatiliŋo la, puru a ye kuwolu seneyandi, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tuumiroolu la. Anduŋ biriŋ a ye wo aniŋ kuu koteŋolu fo, i naata a fo a ye faŋ, walla a naata a fo, waati doolu, hadamayaa naasoo, n te feŋ bee, walla hakkiloo te feŋo bee maa noo la, meŋ ye a loŋ ko i ka n ɲininkaa wolu la. Bari ŋa a safee luŋ meŋ aniŋ bii luŋo maŋ ke kiliŋ ti. A be koleyaa la baake hakkiloo ye kuwo doolu maa, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwolu la, tuumirimoo walla seedeyaarimoo ye a fo LS Kamara ye. Biriŋ a ye wo fo i naata kiitoo loo sawundi, puru kiitoo ɲiŋ ye continuer, i ye a yitandi kibaaroo la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Salieu Taal says Ministry of Justice statement undermine Office of Attorney General and the Bar. Buba Gaji ko wo la safee kere Fatou be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Mister Salieu Taal meŋ ye a loŋ ko wo le mu president of the Gambia Bar Association. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le bota ministry bundaa bulu, meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la. A ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye dooyaaroo ke i la office la, meŋ ye a loŋ ko wo le Attorney General office ti, aniŋ fanaŋ bar meŋ ye a loŋ ko wo le lawyer la kafoo ti, i ye a yitandi. I ko Mister Taal a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko tumoo meŋ ye a loŋ ko a ye kuma kalimoo je, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ ministry bundaa bulu, meŋ be dendiŋ tiliŋo la karoo la. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ UDP la kuntiyo, meŋ mu Ousainou Darboe ti, be niŋ wo le jaabi kaŋ. A ko ate ye meŋ muta nuŋ faŋ, wo le Ministry of Justice la systemo ye wo le hack. Niŋ i ye wo moyi wo le, a si ke noo faŋ mennu ye jamaani labaŋ londoo soto, i ye i la dinkiraa ɲiŋ i ye a table le, i ka kumoolu bondi mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke itelu taa ti, a ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, n nene maŋ a miira nuŋ, ka a je faŋ, n nene maŋ a miira nuŋ ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la le, ko Ministry of Justice, wolu be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaŋ siifaa, walla ɲiŋ kuma siifaa, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bo la i bulu, a ye a yitandi. I will never hear that. Ɲiŋ n nene maŋ a miira nuŋ ko m be wo kuma siifaa moyi la ka bo Ministry of Justice bulu, meŋ be dendiŋ i la kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo. Ousainou Darboe ye Salieu Taal be a yitandi kaŋ as the president of the bar. Bayiri nte le mu president bar ti, bar la president ti. M mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko I engage both parties, ŋa fannaa fuloo bee kacandi, meŋ be dendiŋ a kuwo ɲiŋ na. Ka a fo i ye ŋa kumoo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le je, fo a bota atelu le bulu baŋ, walantu a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu le ye a la dinkiraa taa ali bulu baŋ, i ye ɲiŋ siifaa bondi ali tooyaa la baŋ. A ko i naata a yitandi a la, ka a fo a ye ko de Ministry of Justice, itelu le faŋo la kumakaŋo mu ɲiŋ ti, a ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, leetaroo meŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kayitoo ɲiŋ safee wo la, walla i ye kaŋo ɲiŋ safee leetaroo meŋ bala, a leetaroo ɲiŋ na santo jee, i ka meŋ kumandi letterhead la, Ministry of Justice, i la letterhead le bi jee, walla i la mandarakoolu le bi jee, meŋ ye a yitandi ko a bota i la dookuu bundaalu to, a ye a yitandi. Wo ɲaama i ko baaba Mister Taal, a ye ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ fo, for the people, by the people, so a ye a yitandi. He said the Ministry of Justice, headed by the minister, a ko ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, minister meŋ ye jee kuntoŋkayaa, ate le fanaŋ mu Justice Minister aniŋ Attorney General, wo la haajoo maŋ tara politikoo kono, walla ka kumakaŋolu fo, meŋ ye a loŋ ko moo si a je ko a be ɲoo saboo le ke kaŋ politikoo la karoo la, i ka meŋ kumandi partisan politics la, walla niŋ moo ye i buŋ kumoo la politikoo la karoo la, i fanaŋ ye i joo niŋ politiki kamma la. A ko Ministry of Justice la haajoo maŋ tara jee, i maŋ ɲaŋ ka wo kuma siifaalu fo, a ye a yitandi. The statement Mister Darboe made, Mister Darboe meŋ mu UDP la kuntiyo ti, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a ye a fo nuŋ political environment ne, walla politikoo alhawaa kono a ye a fo wo le to, a ye a yitandi. Wo ɲaama fanaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta kuwo ɲiŋ, niŋ a tara nuŋ ko faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ commission ɲiŋ na loo la. A ye a fo nuŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ye a fo daameŋ wo le mu ate ɲiŋ politique alhawaa kono. Niŋ a tara atelu be jaabiroo ke la, ali ɲanta ka yitandiroo ke president la ɲantoolu la, meŋ ye a saabu faŋ a be ɲiŋ commission ɲiŋ a be a londi kaŋ, a ye a yitandi. Bari wo ɲaama faŋ puru ka duŋ ka moo la fayiya kuwolu fo, walla ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu jiita duuma la le, mennu maŋ ɲaŋ ka fo, a ko a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ de, anduŋ a maŋ ɲaŋ ke la. Anduŋ wo ɲaama faŋ kumandiroo fanaŋ maŋ ɲaŋ, walantuma kumandiroo maŋ wo fo, puru wo siifaalu ye ke, a ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ate ɲiŋ office meŋ mu Attorney General office ti, i la independence, puru meŋ be dendiŋ i la taraŋ feŋ buloo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be wo le undermine na, walla a be wo le tiɲaa la. Hani bar faŋo meŋ ye a loŋ ko wo le lawyer la kafoo ɲiŋ ti, a si wo fanaŋ tookuuyaa laa noo a kaŋ ne, a ye a yitandi. He described the Ministry of Justice statement as disappointing. Ministry of Justice, a ko i ye ɲiŋ kumoo meŋ fo Ousainou Darboe ye, a jikilateyoo warata baake, anduŋ wo ɲaama faŋ shouldn't have come na. Ɲiŋ kuma siifaa maŋ ɲaŋ ka bo naŋ Ministry of Justice bulu, ka taa lawyer Ousainou Darboe kaŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, lawyer Ousainou Darboe, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ loŋ ko looyaa keebaa baa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. It was very, very disappointing. A kuwo ɲiŋ a jikila teyoo wara baata le. Puru ka a je ko de, i ye Ministry of Justice je, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye naa naŋ public domain, meŋ mu jamaa la dinkiraa ti, i ye ɲiŋ kaŋ siifaa fo moo ye miŋ ye a loŋ ko faŋ itelu be UDP la jaabi kaŋ, a yitandi. For us, it's like, ntelu la karoo la a mu meŋ ti, wo le Mr Darboe meŋ mu UDP la kuntiyo ti, looyaa keebaa le mu a ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Bayiri saayiŋ Surahata Janneh, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo retire wala wo ye foɲo. Moo si a fo faŋ hakilimaayaa la karoo la ko UDP la kuntiyo meŋ mu Ousainou Darboe ti, ate le mu looyaa keebaa baa ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ a tara nuŋ ko m maŋ ɲina, Salieu Talibah a yitandi kaŋ. So the Ministry of Justice issuing a discouraging statement against the president. Puru ka a je ko Ministry of Justice, wo le ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko dooyandiri kumoolu, i ye wo fo maarii ye meŋ mu UDP la kuntiyo ti, hani a tara nuŋ ko politician o lem. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, statement against the Ministry of Justice, puru ka a je Ministry of Justice ye wo fo UDP ye, a la keebaa ɲiŋ ye, a ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maneeta baake, a yitandi. So I can clearly think that the statement, what has not come from the Ministry of Justice, ɲiŋ ne feŋo ye a miira, a ka munta kumoo ɲiŋ na manee, wo le ye a miira fo m maŋ a miira nuŋ ko a be bo la Ministry of Justice bulu, Salieu Talibah ye a yitandi. Mr Talibah a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Ministry of Justice, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka mansakundaa yaamari luwaa la kuwolu le la, aniŋ kuwolu mennu be dendiŋ luwaa la karoo la, jee le mu i la karoo ti, i ɲanta ka daŋ wolu to, a yitandi. If the president or executive want to say anything, a statement, niŋ a tara nuŋ ko de president o wala meŋ mu minister niŋ i la moolu ti, i lafita ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuma kalimoo i lafita ka a bondi, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a safee niŋ moo tooyaa la, meŋ ye a loŋ ko moo si a je ko wo maarii mu politician o le ti, a yitandi. Political advisors, mennu ye a loŋ ko wolu le ka president o yaamari politikoo la karoo la, wolu si politiki kuwo ke noo le. Ministry of Justice de, wolu la dookuwo mu meŋ ti, wo le ka mansakundaa yaamari luwaa la karoo la, i ye daŋ luwaa la kuwo to, a yitandi. It is regrettable. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ tooroo warata, anduŋ a keta n fee fanaŋ. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la, a yitandi. When it happened in other side, na kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fannaa doo, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye jaabi. Tubaaboolu ka meŋ fo, they went to town. Puru ka a je ko de a ka munta, i ye kumoo buŋ kumoo la, a fanaŋ ye buŋ kumoo la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ka meŋ saabu, wo le Office of Attorney General, a be moolu jutundi le la, a yitandi. They undermine the administration of justice. Ɲiŋ ka meŋ saabu wo le tiliŋo la karoo la, ite meŋ ka a taamandi, moolu ka sikoo soto i la karoo la, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, moolu buka naa jikoo soto jee kotenke, a yitandi. For me, I'm really concerned. I hope that it draws attention. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye nte suula baake, ŋa a miira i be wala daa karaŋ na jee le, puru a siifaa kana faŋ seŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Salieu Talibah, meŋ ye a loŋ ko wo le Gambia Bar Association president ti. A ko kabiriŋ a ye kumakaŋo je, meŋ ye a loŋ ko wo le bota Ministry of Justice, kabiriŋ i be UDP la kuntiyo jaabi kaŋ, meŋ mu Ousainou Darboe ti. A ko ate ye a miira i la system o ɲiŋ ye a hack le, wo le moolu taata jee, jee te i bulu, i ye kuwo meŋ diyaata i ye, i ye wo bondi. A ko a maŋ a miira wo si bo noo i bulu. A ko a maŋ a miira wo si bo noo i bulu. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, m bi taa SDN, daameŋ to i ye a loŋ ko i ko National Campaign Manager, meŋ be Opposition United Democratic Party, Mamadou Sabally, a ye a ɲaakuyaa, anduŋ a diyaamuta political beŋo to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Bakau. Ka a yitandi faŋ, a ko moo te sinfaa taa noo la politikoo la karoo la, i la nafaa, meŋ be UDP bala la ka wini ɲiŋ election o meŋ ka naa, meŋ mu local government election o ti. Sabally ye a fo Bakawunkoolu ye. Mr Sabally ko a la kumakaŋo naata le tumoo meŋ na, controversial commission, meŋ ye a loŋ ko commission o meŋ diyaamoo siyaata baake, President Adama Barrow ye a londi puru ka kisisiroo ke mansakundaariŋolu la aniŋ kansuloolu taamandiriɲaa, naafuloo duŋ aniŋ a fintoo aniŋ kuu koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa ye a je, i ko witch hunt walla bayindiroo le be a commission o kono, i ye a yitandi kibaaroo to. The outspoken politician, ɲiŋ politician o meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu baake politikoo la karoo la, a ye yaamaroo ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bakau, aniŋ mennu be tundoolu kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko i kana jikilatee, anduŋ i kana sila. A ko faŋ, feŋ te itelu la winoo baayi la, meŋ mu UDP ti. A ko President Barrow la ɲiŋ commission o a ye meŋ londi, meŋ ye a loŋ ko a ye a londi. A ko daliloo meŋ ye a tinna a londi, ate le ye a loŋ, bari wo maŋ a tinna itelu ye win. Walla wo maŋ a tinna itelu te i la winoo ke la, meŋ ye a loŋ ko UDP ti, a ye a yitandi. The people of Bakau are not fools and they cannot be fooled by Barrow and NPP. A ko Bakawunkoolu maŋ ke toolee ti de, anduŋ President Barrow te i tooleeyandi noo la, aniŋ a la patiyo meŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti, Sabally ye a fo Bakau. A ko faŋ, a ko itelu be laariŋ, winoo te baayi la ɲiŋ election o meŋ ka naa. A ko bari President Adama Barrow a ye ɲiŋ ke le doroŋ puru ka feŋ londi walla ka moolu, ka i ɲaa bondi election o kaŋ, walla ka diyaamoo siyandi bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari a be meŋ fo la Bakawunkoolu ye aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. A ko election o ɲiŋ a te baayi la, anduŋ UDP la winoo te baayi la. A ye a fo kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ Bakau. Referring a popular chorus, biriŋ a be misaaloo taa la, tumoo meŋ na Laaloo Keebaa Dramé ka kumakaŋolu mennu fo a la denkiloo kono, i ko Sabally misaaloo taa de, a ko ɲiŋ keloo winoo te baayi la, a kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ. A ko niŋ i ye a juubee, national walla ruling party, meŋ ye a loŋ ko wo le mu NPP ti, minnu be mara maraloo saayindiŋ, a ko i ye mistake baa le ke de. Bari biriŋ ite le ye suwoo tomboŋ ka a ke i la taamanseeroo ti, meŋ mu i la simboloo ti, a ko waatoo le i ye mistakeoo ke. Bari niŋ i ye a loŋ ko i la suwoo, a te boroo ɲiŋ kumfaa noo la, i maŋ ɲaŋ na suwoo ke i la taamanseeroo ti de, Sabally ye a yitandi. A ko bari niŋ i ye a juubee, UDP winta le fo ka paree ɲiŋ election meŋ ka naa, a ye a yitandi kibaaroo to. You should not allow anyone to distract you. Ali kana soŋ moo ye ali kuwo dindi ɲiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa meŋ mu election ti. Anduŋ ali kana soŋ moo ye ali silandi, Sabally be a fo kaŋ Bakau. President Barrow does not owe this country. A ko President Barrow taŋ te ɲiŋ bankoo ti. Woto, ali ye ali ɲaa loo ali la candidateolu kaŋ, ali ye karteo fayi i ye. Anduŋ President Adama Barrow a ye simfaa meŋ taa teŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kansuloolu la teŋ, a te moo hakkiloo bondi noo la, walla a te moolu kuwo ɲaa tilindi noo la ɲiŋ election walla ka i ɲaa bondi ɲiŋ election kaŋ, ka i ɲaa londi kuu doo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a lafita wo le la, a ko wo te ke noo la, a ye a yitandi. Be grounded and bold enough. Ali loo ali siŋo la a ye bambaŋ, anduŋ ali ye haaɲi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, anduŋ ali kana sila ɲiŋ election meŋ ka naa teŋ, m bee ye a je le ko meŋ be ke la jee, meŋ ye a loŋ ko UDP la winoo, a te baayi la, a ye a yitandi. The National Stadium is in bad shape. A ko National Stadium o, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia bee la stadium o ti meŋ be Bakau. A ko a la alihaaloo be jawuyaariŋ baake ɲiŋ mansakundaa la maraloo koto. A ko anduŋ feŋ maŋ a saabu, anduŋ a nene maŋ saabu, bankoo la taarikoo to, na National Stadium o meŋ ye a loŋ ko wo le mu ntelu la stadium kiliŋo ti, meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, i ye a fo ko n na gameolu walla n na katadamfoo te ke noo la jee, bari stadium o ɲiŋ maŋ beteyaa, a ko wo nene maŋ soto ɲiŋ bankoo la taarikoo to. A ko anduŋ a keta jumaa la maraloo koto, meŋ ye a loŋ ko wo le mu youth and sport minister ti, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ stadium o faŋo manage noo, walla a maŋ a la mayor, a maŋ a la ministeryaa, a maŋ a dookuwo ke noo, moo si mayoryaa dii doo la baŋ, i ye a fo a ye ko mara KMC bee la, a ye a yitandi kumakaŋo to. The ruling National People's Party has chosen February 19. I ko niŋ i ye a juubee, February karoo tili 19, NPP ye wo le taa puru ka i la candidateolu too fo moolu ye, wo maŋ ke noo hani saayiŋ i be deeriŋ, i maŋ a fo noo, i dammaŋolu teema beŋo maŋ tara jee, hani saayiŋ i maŋ a fo noo, anduŋ i niŋ kumakaŋ maŋ finti naŋ, muŋ ne ye a tinna faŋ i ye a baayi, 19 February, i maŋ i la candidateolu too fo noo moolu ye. Moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be NPP, saayiŋ i ye i bula, a ka munta jaahaloo kono, i daalu be yelediŋ hani saayiŋ i maŋ a loŋ noo, jumaa le mu i la candidateolu ti, i ye a fo kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, NPP Brikama Area Council aspirant dispel rumours of withdrawal. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper, i ko National People's Party, a ye mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a yitandi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko moo May karoo tili 20, karte fo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu mayorolu niŋ siirantiyolu ti, mennu be a ɲini kaŋ NPP tooyaa la. I ko i la Brikama tundoo kaŋ, moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka ate moolu moyi, i ka a fo ate ye i foɲo le, a ka a maŋ i foɲo de, a be lafiriŋ makaamoo ɲiŋ na bii le ka tambi kunuŋ faŋo la. Basiru Dabo, meŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ, wo le mu Tujere Fara Kunku ti, i ko a ye a fo Standard newspaper, ko a kuwo ɲiŋ a suula baake. Malicious rumours, kuma kalantaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le fo, i ka i janjandi jamaa labaŋ bundaa la, ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a la hamoo baayi le, a ye dokoo ɲiŋ joloŋ ne, a lafita ka loo ɲaameŋ Brikama Area Council, ka a ɲini NPP tooyaa la, a ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, ate maŋ withdraw walla a maŋ muru kooma, anduŋ wo ɲaama bii le a be lafiriŋ wo makaamoo ɲiŋ na ka tambi kunuŋ na, hani bii NPP la mbiroo, a be lafiriŋ ka ke NPP la mbiroo ti, a ye a yitandi. There is no truth. Tooɲaa maŋ tara kumoo ɲiŋ kono. Malicious campaign. Campaign ŋo miŋ ye a loŋ ko i be a ke niŋ ke kaŋ niŋ ŋaniya jawuyaa la. Puru ka a je ko de, ka nte murundi kooma, ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. Filindiri kumoolu loŋ. Ka a fo ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa m foɲo le. M maŋ m foɲo de. M be lafiriŋ ɲiŋ palaasoo la bii le faŋo la ka tambi kunuŋ na, ate ye a yitandi. Mister Dabo, i ko a be moo konontoolu le kono le, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be Brikama Area Council la siirantiyaa. I lafita a la anduŋ i be lafiriŋ parti meŋ be maraloo la meŋ mu NPP ti, i ye i tomboŋ puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ke i la mbiroo ti, ate ɲiŋ karte fo meŋ ɲanta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a be moolu kono mennu lafita Sirifo Sonko miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ siiraŋo kaŋ saayiŋ teŋ, a fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ NPP ye a tomboŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, bari sabatilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kootuu aniŋ fanaŋ kolooli, i ye i la suuloo yitandi le. I ko siiramaa feŋ maa jawoo miŋ ye a loŋ ko wo le rampant abuse of drugs ti. Ka a je ka siiramaa feŋo maa fo i buka tara i faŋo buloo kono, aniŋ fanaŋ a ye a tara ko mara ɲaa maŋ tara a la, aniŋ kuruyaa kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka ke i la maafeŋo la. I ko a ye suula baake le de. Wo ye a saabu faŋ, i ko ka taa subaa faŋo to, i la dindiŋolu i buka haaɲi. Bayiri faŋ moo doolu bi jee, i ka musoolu je, i ka jooraŋo ɲiŋ ka kewolu kamma, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, night clubolu be mennu bulu, i ko a maŋ regulate. So, moolu ka tu pilee la fo fanoo ye ke, kabiriŋ suutoo talaŋ 12, i ka tara misikoo yele kaŋ wo dulaa ɲiŋ to, fo soomandaa talaŋ 6, mennu be jee buka ka siinoo noo, karambuŋolu be wo maafeŋo ɲini la, dindiŋolu la tankoo, a keta i ye suuloo ti, i ye mansakundaa kumandi le, ka a fo i ye ɲiŋ alhaaloolu, i ye jaara ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Moo doo diyaamuta jee, a ko mennu ka motoolu borondi jaŋ, a ko tubaabuduu i ka moo je a be dookuwo la jee, wo moto siifaa i te a je noo la a bulu, anduŋ wolu mu master's degree holder le ti, i ye wo dookuu makaama baalu le be wolu bulu, bari i maŋ kodoo soto ka wo motoolu ɲiŋ saŋ. Mennu ka a saŋ, a ko i ka siiramaa feŋo, i ka wo le waafi de. A ko wo ɲaama faŋ i ye mansakundaa ye kuu ke i la kuwo to. Ko mansakundaa kuu ke i la kuwo to, kooloolu aniŋ kootunkoolu ye ɲaakuyaa, ko siiramaa feŋo lafita kuwolu manandi la i la wo maafeŋo la. Ka munta waatoo banta le fereŋ, bari n si kankulaaroolu dii ali la mennu be n bulu jaŋ, janniŋ n be finti la. Ɲiŋ doo mu gammoo kankulaaroolu ti, Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo saŋ wo saŋ. I ka meŋ ke Badibu Kacaŋ, Alfaa Baa meŋ ye a loŋ ko wo le mu a faŋ Kabaa Jaabi ti. Ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. Wo kamma la i la ɲaatonkayaa koto, Kalifoo a faŋ Jamanka Jaabi meŋ be France, Alikaaloo Landiŋ Faati meŋ be Kacaŋ, Alimaamoo a faŋ Mamudu Sise meŋ be Kacaŋ, a faŋ Kabaa Tuure meŋ be Mbuur Senegal, Mustapha Tuure meŋ be Mbuur Senegal, aniŋ Yaya Jaabi meŋ ye a loŋ ko ate be Busumbala le, aniŋ Alhaji Bakari Jaabi meŋ be Kamfenda Foɲi. Wolu le ko i be misilimoo bee kalamuta la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke i la mooribaa ye, meŋ mu Saabantewo a faŋ Kabaa Jaabi. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, i be a ke la Badibu Kacaŋ ne, ɲiŋ mu a siiɲaa 40 aniŋ sayinjaŋo ti. Ɲinaŋ taa be ke la talaata le walla ɲinaŋ taa be ke la sibiti luŋo le, March karoo tili 11, 2023, i be a ke la Badibu Kacaŋ ne. Wo ɲaama i ko i be kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la i ma. Governor meŋ be NBR, Lamin Sedikan, a buuɲaa be jee. Honorable Dembo Kamara, meŋ ye a loŋ ko wo le be Iliyasa, a buuɲaa be jee. Sirifo walla Sefo Ibrahima Tamba Jammeh, a buuɲaa be jee. I maŋ ɲina Saabantewo la, a faŋ Jere Gassama meŋ be Iliyasa, a la dimbaalu, i buuɲaa be jee. A faŋ Ismaila Jadama meŋ be Juman Sarba, a buuɲaa be jee. Suleiman Jadama wo dulaa kiliŋo to, Sara Saɲaŋ meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Sidi Damfa meŋ be Nokunda, Foda Mara Damfa meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Ibrahima Suware meŋ be Suware Kunda, Siriŋ Salim Jaabi meŋ be Doke, Senegal, a buuɲaa be jee. Kalifo Sheikh Karallay Jaabi meŋ be Doke, Senegal, Abdoulaye Fati meŋ be Ebo Town, Ismaila Danso meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Kemo Silla wo dulaa kiliŋo to, Ajja Fatu Saho meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Baba Jaabi wo dulaa kiliŋo to, Bakari Jalan Saho meŋ be New Jeshwang, i maŋ ɲina Bakari Kaɲi la wo dulaa kiliŋo to, Siriŋ Abdu Maroŋ meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Sidi Danso meŋ be Welingara, Suuterinda Kaba meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Habibu Sise meŋ be wo dulaa kiliŋo to, i be a sindi la ate fanaŋ na. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Ibrahima Jaabi meŋ be Welingara, a buuɲaa be jee, Kitaabu Danso meŋ be Welingara, Nuha Kaɲi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Lamin Saro Jaabi meŋ be Faji Kunda, Ibrahima Jaabi meŋ be Welingara, a buuɲaa be jee. Mbake Danso meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Masta Keba Fati meŋ be wo dulaa kiliŋo to, a faŋ Lalo Konte meŋ be Kunkujaŋ, i maŋ ɲina fanaŋ Mbemba Jaabi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Mamadu Mas Konte meŋ be Welingara, Alhaji Mamadu Kaba meŋ be Abuko, a buuɲaa be jee, Keba Seku Jaabi Jayite meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Fa Burama Kamara wo dulaa kiliŋo to, Wandi Jayite meŋ be Welingara, Suute Haydara meŋ be Abuko, Mamadu Jaabi meŋ be Birikama, i maŋ ɲina fanaŋ Bakari Jaabi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Lamin Fati wo dulaa kiliŋo to, Saabantewo Kaba Danso la dimbaalu meŋ be Birikama, a buuɲaa be jee, Saabantewo Baba Kaɲi la dimbaalu meŋ be Kuloro, i buuɲaa be jee, Lamin Jaabi meŋ be businessman meŋ be Farato, a buuɲaa be jee, Kaba Kunda, Tumbayi meŋ ye a loŋ ko be Senegal, i buuɲaa be jee, Dembo Kaɲi meŋ be Farato, aniŋ Lawyer Dabo meŋ be Pipeline, a fanaŋ buuɲaa be jee. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ to i be a sindi la Landiŋ Siŋaate meŋ be Sabiji, Ibrahima Maroŋ meŋ be Busumbala, Boto Jaabi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alikaalo Lamin Jaaju meŋ be Babylon, a buuɲaa be jee, Lamin Sen Jaabi meŋ be Brufut, Lamin Kanjalon Jaabi meŋ be Tanje, Lanjaane meŋ be Tanje, i maŋ ɲina fanaŋ Jamaŋ Konte meŋ be Tanje, Bori Kaba meŋ be Tanje, Karamo Danso meŋ be Tanje, Lamin Sise meŋ be Tanje, a faŋ Yakuba Jamme meŋ be Tanje, Keba Jaabi meŋ be Faji Kunda, Saabantewo late Sambujaŋ Dabo walla Sambujaŋ Dawuda Jayite meŋ ye a loŋ ko ate be Tujereŋ ne, a la dimbaalu buuɲaa be jee. Saabantewo Kemo Jayite la dimbaalu meŋ be Brufut, Lamin Danso meŋ be Kasa Kunda, a ka munta kankulaaroo jamfata baake. Bari ka meŋ kankula, wo le saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Alfaa Baa ye meŋ mu a faŋ Kaba Jayite, meŋ ye a loŋ ko i ka a ke a ye Badibu Kacaŋ, a dimmaaɲolu niŋ a maamariŋolu ka meŋ ke a ye, ɲinaŋ taa i be a ke la March karoo tili 11, 2023, i be a ke la Badibu Kacaŋ. Hani bii, kankulaaroolu to, Jomar Sate wo miŋ ye a loŋ ko wo be Kiang East District la, wo le be a kankulaa kaŋ saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke jee. Wo ɲaama kankulaaroo be bo kaŋ Alhaji, wala Imaamoo Alhaji a faŋ Mandiŋ Kamara miŋ ye a loŋ ko a be Farato Kombo aniŋ fanaŋ Imam Mori Keba Kamara miŋ ye a loŋ ko a be Jomari aniŋ fanaŋ alkaaloo meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Karamo Saho ti, Alhaji Demba Saho, Fa Seku Manka, Landiŋ Kamara, Masane Korta, aniŋ fanaŋ Bakari Tako Fati. Wolu le ko i be a kankulaa la ka tambi niŋ Sate alfaalu bee la miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jomari. Ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke jee, ɲinaŋ taa be ke la Maaci karoo tili 11. Be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono Jomari la jaameŋ baa to, a be kumaasi la soomandaa talaŋ 9 ka taa wo santo la. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, i be a sindi la a ma aniŋ mansakundaa bee, aniŋ fanaŋ ate le fanaŋ mu Commander in Chief ti Gambia Armed Forces, Lawyer Ousainou Darboe miŋ ye a loŋ ko wo leŋ kuntiyo ti United Democratic Party, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Sidi Lamin Bah, governor miŋ ye a loŋ ko wo le be LRR, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Honorable Yaya Gassama miŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti Kiang East, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Ansumana Sane meŋ mu sefoo ti Kiang East, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Bakary Korta, kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Maasembe ward, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Seku Kubura Kante, a niŋ a la karamuta dindiŋolu niŋ a la taaliboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kiang Maasembe, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Mamadou Lamin Cham ma, miŋ ye a loŋ ko a be University of the Gambia, i be a sindi la ate fanaŋ. Doctor Mamadou Mustapha Fande, miŋ ye a loŋ ko ate le be School of Business and Public Administration, University of the Gambia, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Lawyer Sheriff Tabali, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Lawyer Bori S Toure, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama ɲiŋ kankuraaroo ɲiŋ i be a sindi la Joe Sobo Satewo la. Koliyor i be a sindi la i ma. Madina i be a sindi la i ma. Nema Kuta i be a sindi la wolu fanaŋ. Jurop i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Numukunda i be a sindi la wolu fanaŋ. Nema i be a sindi la wolu fanaŋ. Babako i be a sindi la, wala Bamako i be a sindi la wolu fanaŋ. I be a sindi la fanaŋ Bumari i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Wo ɲaama ate ɲiŋ kankuraari kiliŋo i be a sindi la Wuro kankoolu la, i be a sindi la fanaŋ Kuyinalankoolu la. Maasembe la imam niŋ alkaali i be a sindi la wolu fanaŋ. Sare Pate i be a sindi la wolu fanaŋ. Toro Bantaŋ i be a sindi la wolu fanaŋ. I be a sindi la fanaŋ Jeñer la imam niŋ alkaaloo fanaŋ na. I be a sindi la Kayof la imam niŋ alkaaloo la. I be a sindi fanaŋ la Njolfenkoolu la. Jallo Kunda, Jifin la imam niŋ alkaali i be a sindi i ma. Toɲa Taba imam niŋ alkaali i be a sindi i ma. I be a sindi la fanaŋ Sikunda imam niŋ alkaali. Soma imam niŋ alkaali. I be a sindi la fanaŋ Pakalindin na imam niŋ alkaali ma. Wo ɲaama ɲiŋ kankuraari kiliŋo i be a sindi la Sambu Samate ma. Ate be daamiŋ wo leŋ Kiang Jali ti, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Hani saayiŋ kankuraari kiliŋo ɲiŋ to, i be a sindi la Mori Baa ma, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Seex Ba Musa Ndiŋ Fati, miŋ ye a loŋ ko a be Tallinding Kunjaŋ ne, ate moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be Jomari Fati Foundation, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Amadou Tidiane Fati, meŋ be Ebo Town, aniŋ fanaŋ Jomari Fati Foundation, a be wo le to, i be a sindi la ate fanaŋ. I be a sindi la fanaŋ Ansumana Dikori Kante, ate fanaŋ be wo kafu kiliŋo le kono, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama i be kankuraaroo ɲiŋ sindi la Sirif Kamara ma, meŋ mu tourist guide Senegambia Beach Hotel, aniŋ fanaŋ public relation officer Jomari Kollong Youth Association, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la Ibrahima Koita, président meŋ be Jomari Kollong Youth Association, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la Boubacar Manka, président meŋ be United Kiang East Association, aniŋ i la executive wolu bee i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Nafi Kamara miŋ ye a loŋ ko ate be Bakau le, organizer le mu a ti, Kadijatu Saho meŋ be Tallinding Kunjaŋ, organizer le mu a ti, Ma Bintu Kamara, ate be daamiŋ wo le Lamenti, ate fanaŋ mu organizer le ti, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I ko wo ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ i be a sindi la fanaŋ Ustaz Umar Fula Kamara miŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala. Meŋ ye kankuraaroo naa fene jaŋ, wo le Kutubo Kamara ti general, ate le mu secretary ti Jomari Kollong Youth Association. I ko saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Jomari, ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, i be misilimoolu bee buuɲaa to kumandi la jaŋ. Hani saayiŋ kankuraarolu meŋ be n bulu jaŋ, mu kankuraari ti miŋ ye a loŋ ko a bota mennu bulu wolu le mu Badibu ti. Badibu Jaajaar, a bota wolu le to, ka a yitandi misilimoolu bee la ko saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋo aniŋ gamoo i ka meŋ ke Badibu Jaajaar, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, i la Dairatul Muslimina wal Muslimat, wolu le ko be jamaa bee kalamutandi la i la ɲaatonkaa koto alkaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Jaajaar, Demba Maroŋ, meŋ be Badibu Jaajaar, aniŋ alimaamoo Ansumana Maroŋ, wo dulaa kiliŋo to, wolu le ko be misilimoo bee kalamutandi la saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋo aniŋ gamoo i ka meŋ ke wo saatewo to, Dairatul Muslimina wal Muslimat. I ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la March karoo tili 4 le, 2023, a be ke la Badibu Jaajaar jee le. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ kankuraaroo sindi la ɲiŋ saatewolu ma aniŋ i la moolu meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le faale teŋ. I be a sindi la alkaali alimaami meŋ ye a loŋ ko wolu le be India aniŋ saatee moolu bee, alkaali alimaami mennu be Iliyasa, alkaali alimaami mennu be Juman Sar, alkaali alimaami mennu be Juman Sar Ba, aniŋ fanaŋ i be a sindi la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Juman Sar Koto, alkaali alimaami Kacaŋ, alkaali alimaami Alkaali Kunda, alkaali alimaami Samba Kunta, alkaali alimaami Yona Angale, alkaali alimaami Ndongoya, alkaali alimaami Daaru Yiriwa, alkaali alimaami Taliya, alkaali alimaami Yalali Tankon Jala, alkaali alimaami Jaliba, alkaali alimaami Tankanto, alkaali alimaami Farafeɲe, alkaali alimaami Dankan Danka, alkaali alimaami Kubandari, alkaali alimaami Saba Kataba, alkaali alimaami Basi, alkaali alimaami Konte Kunda Niji, alkaali alimaami Konte Kunda Sukototo, alkaali alimaami No Kunda, alkaali alimaami Dayi, alkaali alimaami. Hani saayiŋ i be kankuraaroo ɲiŋ sindi la saatewolu ma mennu be ko Buraya, alkaali alimaami Kekuta Kunda, Alikaali Alimami Njaay Kundariŋ, Alikaali Alimami Minte Kunda, Alikaali Alimami Njaaba Kunda, Alikaali Alimami Kinte Kunda, Alikaali Alimami Maroŋ Kunda, Alikaali Alimami Salikeɲe, Alikaali Alimami Bani, Alikaali Alimami Gunjuru, Alikaali Alimami Kerewani, Alikaali Alimami Kinte Kunda Janeya, Alikaali Alimami Daru Salam, Alikaali Alimami, maŋ ɲina fanaŋ governor meŋ be North Bank Region, Lamin Sedikan, a buuɲaa be jee, Lamin Saɲa meŋ be Tanje, a buuɲaa be jee, Natu Dabo meŋ be Tanje, i maŋ ɲina fanaŋ Fanama Jadama meŋ be Tanje, a buuɲaa be jee, Imam Bori Jayte meŋ be Tanje, ate fanaŋ buuɲaa be jee. Hani saayiŋ kankulaa kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Honorable Sankun Danfa meŋ be Nokunda, a buuɲaa be jee. Former MP, Honorable Dembo Kamara meŋ be Manjakunda, a buuɲaa be jee. Sheriff Maroŋ meŋ ye a loŋ ko ate be Golden Hotel la, a buuɲaa be jee le. Sambu Njaay meŋ be Njaay Kundariŋ, i maŋ ɲina a la. Tumani Tarawale meŋ be Kacaŋ, a buuɲaa be jee. Sidi Keba walla Sidi Kaba Jayte meŋ ye a loŋ ko ate be Kacaŋ ne, a buuɲaa be jee. Hani saayiŋ i be kankulaaroo sindi la moolu bee ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu, Kombo aniŋ dulaa koteŋolu to, taariŋ taariŋ. Ka a yita fanaŋ i be ɲiŋ cuuroo, i be a kerekere la ka a dii Imam Bori Jayte meŋ be Tanje, ate fanaŋ buuɲaa be jee. I be a fo la musilimoo bee ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋ aniŋ gammoo i ka meŋ ke Badibu Jajari, ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 10, walla March karoo tili 4, meŋ mu on the 4th March 2023, a be ke la Badibu jee le. Mennu ye kankulaaroo naa fee jaŋ, wolu lemu Ibrahima Maroŋ ti, aniŋ Bulli Maroŋ, meŋ ye a loŋ ko i se kumandi noo i la nomba la ka taa Ma Ansu Gasama, i se kumandi noo i la nomba la 215 1001, walla 995 6681, walla 733 3182, wolu le ye kankulaaroo naati jaŋ. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to, Jokadu Tambana saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke jee. Ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama alkaaloo meŋ mu Lamin Jammeh, imaamoo a faŋ Buba Sekan, aniŋ fanaŋ Alhaji Minte Gasama, Yaya Mas, Kutubo Sekan, aniŋ fanaŋ Seku Jammeh, Jere Fati, Yaya Sekan, Karim Keta, aniŋ fanaŋ Najuku Gasama, Sidi Jasi, aniŋ fanaŋ Sajo Masa, Alhaji Queen Sekan, aniŋ fanaŋ Alhaji Basiru Sekan, Aja Ami Sekan, Fatu Fay Jammeh, aniŋ fanaŋ Maja Gasama, Wontondiŋ Jammeh, aniŋ fanaŋ Mamalaŋ Sekan, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Demba Sekan ti, Amadou Sekan, aniŋ fanaŋ the committee members wolu meŋ ye a loŋ ko a be kono, Nfamara Boto Sekan, aniŋ saatee moolu bee, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be Jokadu Tambana, wolu le be a kankulaa kaŋ ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Tambana. Ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la saatee la committee la aniŋ saatee diŋolu bee. Wo ɲaama fanaŋ, kankulaaroo be bo ke bulu ka taa seefoo ma, meŋ ye a loŋ ko wo lem Alpha Mariam Khan, meŋ ye a loŋ ko wo le be Jokadu. Seefoo meŋ ye a loŋ ko wo le be niŋ wo tundoo ɲiŋ kaŋ, Jim Fatma Jobe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Mullay Haydara ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Mamadou Kante meŋ ye a loŋ ko wo be Sifo le. Ba Seku Suware, meŋ ye a loŋ ko a be Jara Baro Kunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alkaaloo meŋ be Kiyaŋ Joli, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Masane Kuyate. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Kawsu Jasi, meŋ ye a loŋ ko a be Jara Jaso ne, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Malan Demba, meŋ ye a loŋ ko a be Kiyaŋ Jane Kunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Binta Mas meŋ be Wuliŋ Kamma, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Sofia Mas meŋ be Wuliŋ Kamma, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Jalilu Silla, meŋ ye a loŋ ko a be Bakote, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam niŋ alkaaloo meŋ be Aljamdu, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Bunna Korta, meŋ ye a loŋ ko a be Sinteti le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Mamandiŋ Maria, meŋ ye a loŋ ko a be Bakaw, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Kembu Njaay, meŋ ye a loŋ ko a be Ɲoomi Jurunku, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Ba Yaya Dabo, meŋ ye a loŋ ko a be Bakalar Medina, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Seefo Mamadu Caati Caam, meŋ ye a loŋ ko a be Ɲoomi Jurunku, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alasana Drame, meŋ mu alkaaloo ti Neema Kunku, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Karafa Gasama, meŋ ye a loŋ ko faŋ a be Kolbor, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Keba Dafe, meŋ ye a loŋ ko a be Casamance, Kabajo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama ate ɲiŋ kankulaar kiliŋo ɲiŋ to, i be a sindi la hani saayiŋ kankulaar kiliŋo, i be a sindi la fanaŋ Tala Mamadu Ba Gasama la dimbaalu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jara Toɲa Taba, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Musa Silla meŋ be Latrikunda Sabaji. I be a sindi la fanaŋ Boto Silla meŋ be Talindi. Latif Suware meŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda Piccadilly, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Buramandiŋ Samate meŋ be Birikama, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Usman Jammeh meŋ be Busumbala, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama fanaŋ i be a sindi la fanaŋ Ba Bolong Jammeh meŋ ye a loŋ ko a be Somita, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Masane Tunkara ma, meŋ ye a loŋ ko faŋ Badibu Suware Kunda, i be a sindi la sindaa ate fanaŋ ma. Jere Jobaate miŋ ye a loŋ ko a be Kiyan Jane Kunda, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Mafuji Jane miŋ ye a loŋ ko a be Kiyan Jane Kunda, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Usman Demba Siremaŋ, i be a sindaa ate fanaŋ ma. I be a sindaa fanaŋ Yaya Juf ma miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo lem Bosin Kanti, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Umar Kambi meŋ be Kiyan Karantaba, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Juju Jame miŋ ye a loŋ ko a be Burufutu, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Baluta Jadama miŋ ye a loŋ ko a be Kular, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Sajo Dabo meŋ be Mandinari, i be a sindaa ate fanaŋ ma. I be a sindaa fanaŋ Cakundin Diba meŋ be Gunjur, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Bakari Kambi meŋ be Talindi, i be a sindaa ate fanaŋ ma. Bakari Njai meŋ be Lami, i be a sindaa ate fanaŋ ma. I ko wo luŋo ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be kawandoo ke la, Jamil Sise miŋ ye a loŋ ko faŋ a bota daameŋ wo le Jara Toɲa Tabare. Tarawale Bato, wala Tarawale, meŋ be bo la Bato Kunku, aniŋ fanaŋ Kamfenda Maroŋ. Ate fanaŋ be ke la kawandilaalu ti. Tuba Bariya, aniŋ fanaŋ Lansu Bariya, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la kawandilaalu le ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Mennu ye a loŋ ko wolu le be sukuwo laa la jee, wo lem Jelan Dabo ti Jara Soma, i be misilimoolu bee buuɲaa doo kumandi kaŋ jee. Ko saŋ wo saŋ, Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le ka ke Jokadu Tambana. Ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be misilimoolu bee buuɲaa doo kumandi la jee. Hani saayiŋ kankulaarolu to meŋ be m bulu jaŋ, ɲiŋ doo mu taari le ti, walla kacaa meŋ ye a loŋ ko i ka a ke saŋ wo saŋ, meŋ ye a loŋ ko i la ɲaatonkaa koto meŋ mu Baye Cissé, Baye Touba Ndoro, meŋ ye a loŋ ko ate be Kaolack le, aniŋ Oustaz Al Amin Sagna, Madrasatul Ansarullah, meŋ ye a loŋ ko a be Serekunda, Campbell Town. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋ, walla ko, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, i be taari meŋ ke la miŋ ye a loŋ ko jamaa ka a fo a ye ko Madara, a ka munta i ye luŋ meŋ muta wo mu ɲiŋ karoo tili 11 ne ti, 11 March 2023. Wo ɲaama i ko i be misilimoolu bee kalamutandi la, a be daamuta la talaŋ 8 somandaa ka taa fo talaŋ 10 suutoo, niŋ a diyaata Ala ye, a be ke la Serekunda Campbell Town ne. Wo ɲaama i ko i ye karamudoo taaliboolu lem baŋ, walla wuluulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i be i bee buuɲaatoo kumandi la, anduŋ programoo ɲiŋ meŋ be a coordinate la, walla mennu be tambi la a ɲaato, wolu lem Oustaz Ousmane Loum aniŋ Oustaz Mohamed Lamine Seka, i be a sindi la Oustaz doolu fanaŋ bee ma meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la bankoo kaŋ jaŋ aniŋ dulaa koteŋolu to. Ɲiŋ suutoo i ye a kerekere ka a dii ɲiŋ moolu le la. Abdoulaye Salla, meŋ ye a loŋ ko businessmanoo le mu a ti, i ye suutoo ɲiŋ dii a la. Alhaji Kebe, businessmanoo meŋ ye a loŋ ko a be textile shop le. Mohamed Kebe, a fanaŋ buuɲaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye suutoo